Hai teman-teman, jumpa lagi bersama Arumi Channel. Jangan lupa ya teman-teman, tombol loncengnya ditekan agar tidak ketinggalan video berikutnya. Malam ini Arumi lagi mancing ikan teman-teman. Dapat ikan. Ikan apa ini Arumi? Ikan. Ikan apa itu Arumi? Ikan paus. Banyak ikannya Arumi. Iya. Oke, kita mancing Arumi. Ayo kawan-kawan kita mancing. Ayo kita mancing kawan-kawan. Hore, dapat lagi. Dapat.